Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah salat subuh Masjid Al-Ittihad rahimakumullah. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat wal afiat, dimudahkan semua urusannya, dikabulkan semua hajatnya. Mudah-mudahan nanti diberikan ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Monggo dibuka mushafipun. Insyaallah kita membaca surah Al-Baqarah ayat 29. Ane kepon wonten nggih? Kula rumiyin mangke panjenengan niraaken. Hari ini satu ayat saja. Karena ayat 30 niku sudah tema yang berbeda. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ilas sama'. Sarang-sarang. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila sama'. Diulang dari thumma. Thumma istawa ila السماء فسواهن سبع سماوات. Monggo. ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. As-sama'i panjang nggih, mat wajib. Niku ngentekno ambekan niku, Bu. Wa huwa bikulli syai'in alim. Monggo. Wa huwa bikulli syai'in alim. Pun diulang dari awal, dimulai dari a'udzu. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. جميعا ثم استوى
sama'. Nggih. Tsumma istawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in alim. Shadaqallahul azim. Surat Al-Baqarah ayat 29. Saniki monggo dipun pahami nggih sesuai dengan kemampuan kita. Karena ini kan kalamnya Allah. Kalam Allah niku punya nilai bahasa dan sastra yang sangat tinggi. Kalau jenengan mboten saged memahami niki kecuali atas petunjuk dari Allah. Jadi kula nek ngeten iki mboten kok rumangsa saged mboten. Kula dhewe njaluk pitulung teng Allah, njaluk petunjuk teng Allah supaya bisa memahami kalam Allah ini sesuai dengan yang dikehendaki Allah. Kan berkali-kali nggih enten masalah tafsir niku berbeda pendapat. Mereka ngomong ngeten, mereka ngomong ngeten. Ya karena manusia itu terlalu dangkal kemampuan berpikirnya untuk memahami kalamnya Allah yang begitu luas. Masih profesor sekalipun kalau tidak diberi hidayah Allah untuk bisa memahami ayat ini mboten saged. Kadang-kadang jamaah niku ngrungokno pengajian ya salah paham. Ambil yang baik-baik, tinggalkan yang jelek-jelek. Akhirnya budal nang masjid nggawa kelompen welek, mulai nggawa sandal kulit sing apik. Wah. Lho kok ganti anu Pak, apik sandalmu Pak. Iya jarine tinggalkan yang jelek, aku mau nggawa sandal elek, tak tinggal nang masjid. Ambil yang baik-baik. Ini kalau salah paham Ibu. Dan sampai nanti itu pasti akan terjadi pertentangan dan perselisihan dalam pemahaman tafsir. Makanya banyak tafsir-tafsir niku muncul. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqalakum. Huwa dia. Dia sinten? Allah. Allazi yang khalaqa menciptakan lakum untuk kalian ma apa-apa fil ardi di dalam bumi jami'an semuanya. Dialah Allah yang menciptakan untuk kamu. Jadi ada istilah menciptakanmu dan menciptakan untuk kamu. Kalau menciptakanmu itu khalaqakum, kalau menciptakan untuk kamu khalaqa lakum. Jadi Allah menciptakan benda yang lain kangge kula jenengan. Semua mafil ardi yang ada dalam bumi jami'an semuanya. Jadi apa yang ada di dalam bumi ini Pak Bu, itu semua diciptakan Allah untuk siapa? Untuk kita. Nggih pun ngeten kok mari maca ayat iki mara mlaku-mlaku ana poe tangga dijupuk, pitike tangga dijupuk, bojone tangga dijupuk pisan. Alasane, lho kan Allah menciptakan semua yang ada di bumi untuk kalian. Lah ini salah. Makanya kedah paham Bapak Ibu. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaan Allah yang ada di langit dan di bumi. Kepunyaan Allah yang diberikan kepada siapa? Lakum, kepada kalian. Niki maksudnya ngeten Pak Bu. Jadi semua yang ada di bumi ini diberikan Allah kepada kita untuk apa? Untuk difungsikan sebaik-baiknya. Berarti ayat ini memang ayat kauniyah yang pemahamannya adalah kepada fungsi.
Karena itu Allah Ta'ala memberikan akal kepada manusia. Napa tujuannya akal? Untuk bisa memanfaatkan apa yang Allah berikan kepada kita. Umpamane nggih, ngapunten, napa mawon sing teng bumi niki Pak Bu, dikekno wedhus. Dikekaken wedhus, kira-kira dinamakan apa wedhus? Mboten saged Pak ngolah wedhus niku. Yang bisa mengolah hanya lakum, kamu, manusia. Kenapa? Punya akal. Karena itulah setiap zaman, setiap berubahnya waktu itu selalu berubah Pak. Zaman kita ini Bon, kalau gampang-gampangan mawon model celana. Model celana. Zaman semono niku enten celana niku komprang Pak Bu. Nek jenenge jari tiyang mriki celana napa? Celana aerobik. Coba panjenengan damel celana niku Pak saniki Pak. Lak diguyu putu sampean. Tidak bisa. Disitulah Allah Ta'ala menciptakan akal untuk mengolah agar penciptaan apa-apa yang di bumi ini bisa baik. Telepon mau Pak nggih? Handphone. Mulai zaman handphone niku medal napa? Mboten handphone biyen jenenge pager. Tulisannya pager niku lho. Niku nek enten ada panggil titit didelok, oh dipanggil nang kantor melayu. Berkembang lagi, pager itu kan searah. Bisa diceluk gak iso jawab. Akhirnya bisa menjawab lagi tapi dengan tulisan. Berkembang lagi telepon. Nggih. Berkembang lagi ternyata teleponnya niku iso ana gambare, Bu. Awalnya gambare mboten gerak-gerak, sakniki gambare saged bergerak. Makanya sampeyan sakniki telepon saged ero sing nelpon niku sinten, wajahe dos pundi. Itu teknologi yang dihasilkan dari kebesaran Allah berupa akal, berkembang. Nanti ada ayat setelah ini Bu, namanya ayat penciptaan manusia sebagai khalifah. Nggih, napa hubungane? Khalifah itu pemimpin itu harus mendapatkan fasilitas. Jadi panjenengan ini nek pemimpin Pak Bu, itu boleh mendapatkan fasilitas asalkan wajar. Salah satu fasilitas yang diberikan Allah kepada manusia karena manusia itu memimpin, diciptakan seluruh apa yang ada di bumi ini untuk manusia. Hewan untuk manusia. Napa tumbuhan untuk manusia. Hari ini kita mendapatkan banyak sekali Pak Bu nggih. Misale Pak napa bajul niku didadekaken Allah Taala kangge menungso. Menurut sampean kangge menungso napa mboten Pak? Bajul buaya darat. Napa? Nggih, napa buktine? Masya Allah, jelas online nih, jelas sih. Enten tas niku Pak nggih, tas niku. Kalau wingi maca artikel artis niku napa? Tas niku regane niku 150 juta. Napa bahane? Kulite bajul. Insyaallah. Niku kulite bajul Bu, 150 juta. Nah niku bahane untune bajul. Coba. Sarung mawon niki Pak, kalau wingi niku laku teng ngampel niku sarung. Pintenan Pak sarung niki? Gangsal juta Pak. Sarung gangsal juta. Kok awis Pak? Nggih niki bahane niki sutra tapi sing super Pak. Bu, ya apa rasane gawe sarung 5 juta niku? Wong sarung rego 200.000 kadang-kadang wis ketok apik arene. Insyaallah, ngoten lho. Sutra dari mana? Ya dari apa yang ada di bumi. Sepatu nggih ngoten Pak. Kula nate teng Dubai. Sampe nate teng Dubai Bu. Dubai niku kula nek aloha mriku. Ya Allah, niku regine 250 juta sepatu. Napa bahane? Kulit napa coba? Kulit beruang Pak.
Ya Allah, ono kulit beruang dadi sepatu nih. Itu artinya apa? Memang semua diperuntukkan untuk manusia, sehingga manusia dipun titipi akal kali Allah. Bon niku pemahaman nih. Binatang ternak an'am namine Bu. Sinten sing cukup manfaati menungso. Faminha rakubuhum, sebagian binatang ternak itu untuk tunggangan manusia, transportasi. Wa minha yakulun, sebagian binatang ternak niku dimakan dagingnya. Walahum fiha manafi', dan dari binatang ternak itu manusia bisa mengambil manfaat-manfaat. Wa masyarib, dan juga diambil air susunya, susu sapi, susu unta, terakhir susu kuda. Berhubung kuda ini boten diramu dadi kuda liar. Sing ngombe susu kuda liar dadi liar Bu. Sok ginjal-ginjal ngoten niku. Pun. Tsummastawa ilas sama. Kemudian Allah menuju ke langit. Nggih, sing dimaksud menuju niku setelah menciptakan bumi dan isinya yang difungsikan untuk manusia, Allah menciptakan langit. Fasawwahunna sab'a samawat, dan menyempurnakan langit itu dengan 7 langit. Kalau dalam bahasa lain sab'a samawatin tibaqa. Hadirin Bapak Ibu sekalian, tentang 7 langit ini pernah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang panjang, yang beliau bercerita tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa itu naik menuju Sidratil Muntaha, tapi melalui tahapan-tahapan langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh. Di dalam perjalanan singgah di langit niku Pak Bu, itu bertemu dengan nabi-nabi terdahulu. Nabi-nabi terdahulu itu untuk menguatkan nubuah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya ditanya, Assalamualaikum. Salam, saya adalah Adam. Adam, menguatkan engkau bahwa engkau adalah Nabi dan Rasul. Kepanggil Nabi Ibrahim, kepanggil Nabi Musa, terus ini Pak. Itu menunjukkan bahwa Allah menciptakan 7 langit. Karena Nabi pernah ke sana. Tobakot itu ada, sampai terakhir ketemu Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Kemudian naik lagi ke Sidratil Muntaha. Di situ malaikat Jibril yang mengantarkan Rasulullah pamitan, mboten sanggup malih, akhirnya tembus namanya mustawan niku Pak Bu, sampai enten panggonan bertemu dengan Allah sing jenenge Baitul Ma'mur. Lah kemudian diteliti Pak, ngeten iki lak mboten enten sahabat takon, ya napa sih Nabi, langit pertama niku modele ya napa, munggah niku ya napa. Wong kadang-kadang kula panjenengan napa leres Pak, nek jenengan medal nugi masjid niki ningali ndukur ketok biru-biru niku langit, napa leres? Padahal nek cara pakar nggih, itu bukan langit, itu kan batas pandangan mata manusia. Jenengan mboten saged nembus mriku Pak Bu. Itu hanya batas akhir pandangan mata. Sanes langit niku langit sik munggah malih. Kula ngejak anak kula teng Jakarta wingi numpak pesawat niku lho Bu. Sing kelas 1 SD niku. Didelok ngeten niku. Bah, niki langit apa? Tidak, kita ini berada di atas awan. Lain pesawat niku Pak Bu nggih nek munggah, sing paling bahaya niku lak nek munggah kali mudhun. Sing paling bahaya niku. Sampeyan kula ngomong munggah mudhun kok mesem niku napa? Munggah niku jenenge take off, mudhun niku landing. Kenapa? Karena angin kencang, nek enten udan badai niku. Tapi kalau sudah di atas awan aman Bu. Nek boten ndukur
napa malih 50.000 kaki di atas permukaan air laut itu aman, mboten goyang-goyang malih. Tapi nek kate mudhun kena awan iku goyang-goyang. Jari anakku lho, napa niki langit? Ndak nak, langit sih terus ya. Lah yo napa dulu Rasulullah yo napa, Bah? Ya mbuh. Apa ya durung tau rono atane. Tapi ini ayat kauniyah yang harus diyakini kebenarannya. Allah menciptakan langit untuk menunjukkan betapa maha besarnya Allah, betapa maha kuasanya Allah. Ngoten lho Pak Bu. Tapi balik malih, karena semua untuk manusia, manusia dipun titipi akal kali Allah, sehingga manusia berpikir Pak Bu. Ya napa carane? Gawe pesawat. Gawe pesawat supaya bisa pergi ke sana. Akhirnya ada yang ke bulan, enten sing tengene Mars dan lain sebagainya. Bahwa keberadaan langit 7 ini memang sesungguhnya ada. Ada sebagian ulama-ulama yang ahli dalam bidang ini meneliti Pak Bu, ya apa sih langit sak temene? Tapi sebenarnya bukan itu yang kita kejar. Bagi kita orang yang beriman bahwa ini bagian kebesaran Allah dan kita yakin atas itu. Nek ndeng ndukur pesawat iki ya Allah, kula ngaten cek cilike awak dhewe niki rek. Ndelok nisor, ya Allah cek cilike awak dhewe. Jare bojo kula, "Bah, iki engko nek nelbok ya pesawat sembo mi." Ya aku awak dhewe rangkul-rangkulan ae mlebu swarga bareng tak bareng ngono. Sab'a samawatin tibaqam ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ketika Allah menyebutkan langit dengan 7 tingkatan di akhir ayatnya, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Adakah yang cacat dari penciptaan Allah? Adakah yang kurang dari penciptaan Allah? Masya Allah. Mulanya kadang-kadang kalau mikir tiang mukmin itu kan terus berpikir nggih. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan, mikir ngatek, mikir longgo, mikir berbaring. Kenapa? Kita tidak akan punya waktu untuk mikir hal-hal yang negatif Pak Bu. Karena mikir niki tok lho, entek. Dan semakin kita berpikir akan semakin tunduk kepada Allah, akan semakin beriman kepada Allah. Ada buku-buku Pak Bu seperti karangan sinten niku? Profesor sinten niku, Profesor Baikuni niku juga pernah menelaah masalah ini, tapi itu pun masih persepsi. Tidak bisa menjangkau kesempurnaan penciptaan Allah. Di langit pertama niku enten nopone, langit kedua niku enten nopone. Niki terus dikaji. Jadi mulanya Allah Ta'ala itu memberikan ayat-ayat kauniyah niku kepada manusia, karena manusia punya akal untuk dikaji sampai benar-benar sempurna. Lah nggih kula niki ngomong ngeten Pak nggih, ngomong ngeten niki kok iso metu suarane teng mriku lho. Dan semuanya diberikan faks sendiri-sendiri. Nggih, mboten wonten tiyang niku saged sedaya mboten wonten Pak. Kayak kula ngeten niki, isoke ngaji. Kengken servis sepeda motor mboten saged kula. Kami ayat-ayat kauniyah semakin tunduk kepada Allah. Niku cirine wong mukmin, tambah pinter, tambah alim, tambah tunduk. Pokoknya enten tambah-tambah nopo mawon Pak Bu, nek kanggene wong mukmin mesti tambah tunduk. Tambah usia, tambah tunduk teng Allah. Tambah soge, tambah tunduk teng Allah. Tambah pinter, tambah tunduk teng Allah. Tambah pangkat, tambah wedi nang Allah. Itu ciri khas orang yang beriman. Kalau diberikan tambah sama Allah, tambah anak, tambah tunduk teng Allah. Tambah bojo, ngeten Pak Bu. Mboten kula terusaken niki. Pun niki pemahaman ayat 29 surat Al-Baqarah. Sakniki bahas pertanyaan. Kula niku ndelok jam. Niku jam 1 terus Pak niku Pak. Ya napa sampeyan niku Pak? Jam 5 kurang seprapat jam 1 ae. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan pertama,
Misal. Kalau paling seneng kalau pertanyaan misal iku, Pak. Dadi kok jawabannya nggih, misal. Ada jamaah salat zuhur di rakaat kedua karena imam yang agak cepat dan makmum yang tidak bisa mengikuti, yaitu ketika makmum mau rukuk namun di saat itu pula imamnya sudah mau iktidal. Apa yang harus dilakukan makmum? Bagaimana hukum sholat makmum tersebut? Ya diupayakan mengejar, Pak, Bu. Wong jamaah ini kula paket nggih. Ada imam, ada makmum, setiap gerakan imam harus diikuti makmum. Nggih diupayakan nguber ngoten lho. Mosok sih teman-teman cepet mosok wer kan mboten nggih. Caranya bagaimana? Doanya diperpendek, dipersingkat. Misalnya biasanya subhana rabbiyal azim wa bihamdi ping 3 niki maca ping 1 mawon. Napa gunane nguber imam? Allahu akbar subhana rabbiyal azim. Lho kok usano? Sami Allah melok sampean. Jadi ya napa diupayakan harus ikut imam. Lupa umpamane ndonga niku saking cepete kok mboten jangkep. Mesine subhana rabbiyal azim wa bihamdi sik kate subhana lho ngadeg sampean melok ngadeg. Pun nggih urusane imam niku kekurangan niku sampean njaluk imam nggih. Karena ini salat paket. Tapi kalau imamnya itu benar-benar cepet, Bu. Ekspres. Panjene pembalap nggih imam ini nggih. Sampean harus mufaraqah, enggak bisa. Karena Imam Syafi'i dan beberapa imam yang lain kalau ada 3 rukun itu sudah tertinggal, maka dia dianggap tidak berjamaah. Nggih, mulane cari imam itu yang bijaksana, yang mengerti kondisi makmum. Jadi pilihannya percepat doanya, upayakan mengejar gerakan imam. Kalau memang imam itu betul-betul bis ngoten niku bis patas, ya terpaksa kita harus mufaraqah keluar dari gerbong imam niku. Niku pilihane. Tapi nek menurut kula nggih juara Pak imam cepet temen cepet tapi nggih masih bisa diikuti. Niki sing pertama. Bagaimana hukum sholatnya? Ya tetap sah, tidak ada masalah. Mulane kan donga niku kadang-kadang sing apik 3 Bu nggih, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kalau tidak nututi subhana rabbiyal 1 kali saja. 1 kali saja. Enten pertanyaan kalau wingi Pak Bu. Ya napa nek tahiyat, Pak? Tahiyat akhir niku napa jenenge? Nek tahiyat aman Pak Bu nggih. Jenengan ngentosi ngoten suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik terus kan? Karena itu gerakan terakhir. Nah niki masalah kan rukuk teng iktidal di rakaat yang kedua. Mungkin imam ini kebelet nguyu paling Pak. Kok sampai cepet ya koyo ngoten. Tapi enten Pak, kalau nanti sholat teng langgar niku masya Allah cepete luar biasa. Akhirnya kalau dongon niku separuh subhan ngono gadek subhan sami Allah Rabbana lakal hamdu Allahu akbar. Napa sah? Jadi sampean napa iktidal iku lho. Sami Allahu liman hamidah. Napa dongane? Rabbana lakal hamd. Langsung Allahu akbar niku sah. Apakah istiqomah itu ada derajat atau tingkatannya? Contoh kita telah melakukan sholat duha, tahajud dan lain-lain setiap hari, tapi dengan jumlah rakaat tidak sama, minimal 2 dan maksimal 12. Istiqomah yang pertama niku Pak, ada 3 istiqomah. Istiqomah waktu dan istiqomah perilaku, istiqomah waktu, istiqomah tempat. Lah istiqomah niki biasane bab-bab sunnah, mboten bab wajib Bu. Nek wajib niku mboten enten istiqomah wong wajib kok. Ngomongnya tentang konyo, aku lho Mbak alhamdulillah istiqomah salat subuh. Ya apa sampeyan istiqomah salat subuh iku? Wong wajib kok istiqomah.
Istiqomah niku salat duha niki bener, salat tahajud, ngaji sak juz niku istiqomah. Nek subuh mboten istiqomah kewajiban. Yang pertama, ada orang yang tiga-tiganya diambil. Duha iku mesti 8 rakaat. Mesti jam 7. Mesti teng kamar ngarep. Dadi tiga-tiganya. Istiqomah perilaku, istiqomah waktu, istiqomah tempat. Niki sing paling wabot Pak Bu, dan ini derajat yang paling tinggi. Jadi duha ini ku mesti 8 rakaat. Mesti 8 rakaat. Mesti jam 8 ditepakno pisan wis. Terus mesti nanggone kamar sing nomor 8. Waduh, di 8 kabeh tadi niki Pak. Umpama enten ngoten ini derajat tertinggi. Yang kedua, ada orang itu istiqomah perilaku dan waktu. 8 rakaat mesti jam 8. Ada orang itu yang istiqomahnya hanya perilaku saja. Tadi manggone nih, yo kadang nang masjid, kadang ning omah, kadang nang kantor. Niki istiqomah perilaku saja. Pokoknya 8 rakaat, mbuh jam pira, mbuh teng pundi. Tapi niki termasuk kategori istiqomah. Nek pancene saged Pak Bu, ya kita ambil yang nomor 1. Benar-benar istiqomah dalam perilakunya, waktunya dan tempatnya. Nah, biasanya tiang sing saged nomor setunggal niku biasa wong sing wis pensiun. Kata niki. Niki paling sing takon wis pensiun niki paling aku. Karena tidak ada kegiatan lain. Dan itu positif sekali Bapak Ibu. Makanya istiqomah itu mengalahkan karomah. Istiqomah itu mengalahkan karomah. Sampeyan mboten usah dik kepingin napa-napa Pak. Sampeyan ngelakoni barang cilik tapi sing rutin, biar nanti Allah sendiri yang mengatur, mengangkat derajat kita lewat istiqomah. Untuk urusan agama, pintu derajat itu istiqomah Pak. Jadi panjenengan itu jangan pernah bermimpi Pak Bu, bercita-cita derajatku diunggahno Allah, derajatku diunggahno Allah. Omong kosong. Kalau tidak istiqomah. Nggih wae lho duha wae lho Pak Bu. Contoh nih. Saged niku Pak. Top niku Pak. Angger jam 8 salat duha 8 rakaat nggone pancet teng pojokan mriku. Dadi malaikat niku penunggone menu. Penunggu jenengan mriku Bu. Nek sampean telat sak jam malaikat ngenteni endi? Biasane mrene gak teko-teko arek iki. Ngoten niku. Akhirnya dia meninggal di tempat itu Pak Bu. Dia meninggal di tempat itu. Dia ndongane ngeten, ya Allah kula niki kepingin mati teng masjid nggih teng pojokan iki ya Allah. Mulane kula mriki terus ben esuk duha. Antare dongane kali kelakuane pas Bu. Ndonga kepingin mati nang masjid nang pojokan ben esuk ditekani. Nah niki wonten tiyang niku ndonga, ya Allah kula kepingin mati teng masjid tapi sobo pasar ae. Ya iki gak nyambung. Niki malaikate gregeten lah kalau tiyang ngoten niku. Wis cendol ndase paling. Lah ya cak kon niku kepingin mati nang masjid, tapi sobomu nang pasar ae. Sing darane sobo niku lak sering nggih Bu nggih. Enten tiyang jaler sanjang tengene sing wedok, Bu, aku meneh kepengin mati ambek sampean. Kepengin mati sampean pangku ya, Bu. Iya, Pak, tapi ojo gendaan ae sampean niku. Mati kepengin ambek aku sampean gendakane akeh. Dadi enten tiyang niku ndonga, Pak. Antarane ndongane ambek kelakuane gak nyambung. Niki lho gare Allah Taala gregeten nggih ngeten iki. Enten jamaah kula niku penyanyi Pak Bu. Penyanyi niku lho, penyanyi elektron niku lho. Terus tangkon teng kula ngeten. Ya itu pundi carane saged hafal Quran ngoten niku.
Nggih sampean ndonga, Mbak, sampean ndonga ngoten niku. Kula pun ndonga ya. Ya Allah, kula kepengin hafal Quran, tapi nyanyi ya. Jadi ada kezoliman dalam berdoa tatkala napa? Kepingin sesuatu tapi gak dicocok no ambek kelakuane. Sami ngomong Robbi ufirli, ya Allah ampuni dosaku. Mestine lak tiyang niku njaluk diampuni Pak Bu, maka perilakunya harus mencerminkan perilaku yang diampuni. Warhamni, ya Allah sayangi aku. Mestine lak napa? Kalau pengen disayang Allah, ayo membangun perilaku yang sayang. Niku lho connect jenenge. Apakah boleh menceritakan amalan kita kepada keluarga, kandung, kakak, adik dengan tujuan agar termotivasi beramal kebaikan yang sama? Boleh. Bahkan wajib. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun apa yang baik-baik dari kamu, fahaddits, critakno. Tapi sing dijogo atine. Nek kula tingali sing takon iki tiyang ikhlas, sampeyan critakaken. Alhamdulillah yuk aku iki wingi tangkono iku nyumbang panti asuhan iku ya kira-kira tak hitung-hitung ya ana 10 jutaan yuk. Ayo bareng-bareng yuk. Ketokane kok sik butuh kono iku. Ngono niku boleh, Bu. Enggak apa-apa. Apalagi teng saudara kandung. Cuman memang sing paling penting niku noto ati. Kebaikan yang disampaikan uang krungu akhirnya kepingin niru, nek sampai dhek niru maka panjenengan mendapatkan pahala double. Siapa yang mengajak kepada kebaikan, man da'a ilal huda falahul ajru fa'ili, maka dia mendapatkan pahala orang yang melakukan yang diajak niku min ghairi ayyang qusamin abrihi syai'un, dengan tanpa mengurangi sedikit pun pahalanya. Sampeyan jak dulur, ayo melok ngene, ayo melok ngene. Nek nurut angsal kali panjenengan. Sampai kali pemimpin iki lho, Pak. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berkirim surat kepada Raja Romawi. Sinten Raja Romawi jenenge, Bu? Sinten Pak Raja Romawi? Sing jelas duduk Sumanto yang jelas. Oh, Romawi, Raja Heraklius. Rasulullah mengatakan dalam suratnya, amma ba'du aslim taslam. Hei rojo, islamo kon selamat. Falaka ajron, dan kamu mendapatkan 2 pahala. Kalau rakyatmu baik, kamu dapat 2 pahala. Pahala sebagai pemimpin, yang kedua pahala nyenengno rakyat. Jadi nek umpamane nggih enten bupati ngoten iso memakmurkan sak kabupaten, rakyate seneng, rakyate makmur, rakyate tercukupi, bupati niki angsal ganjaran kali. Ganjaran teko awake dhewe, ganjaran teko rakyate. Nek rakyate niku katahe 2 juta. Sak kecamatan niku makmur kabeh. Maka ganjarane wong 2 juta niku pemimpin niku angsal, Pak. Tapi kata Nabi, nek kapan rakyatmu gak iso makmur, dosane mbok tanggung kabeh. Ngoten niku Nabi. Nek rakyate makmur ganjarane dipek pemimpine. Nek rakyate gak makmur, dosane niku dipek ngeten iki. Dan iya Pak nggih. Bupati niku nanggung ganjarane wong sak kabupaten. Tapi nanggung dosane wong sak kabupaten. Bupati niku. Kula mikir, ya napa presiden, Pak? Nanggung sak meten kathai. Tapi nek rakyate makmur kan ganjarane dipek kabeh. Rakyate gak makmur, masyaallah Bu, ya napa ngoten niku. Napa malih suami istri wajib diketok-ketokno. Sing lanang takon nang sing wedok, "Bu, saya tak delok-delok lah. Sering nang omah sih." "Nggih, Pak, nggih." "Kau gak tahu ketok salat duha sampean iki?" "Lho, nek salat duha niku urusanku ambek Allah, Pak. Ndak ana urusan ambek sampean." "Lho, mboten, Bu. Nek suami istri sampean ketok-ketokno, cek semangat. Wong garwa kok." Sing wedok negur,
Pak sampean niku sedekah gak dadelok gak tau sedekah Pak. Bu, sedekah gak urusanmu. Sedekah urusanku ambek Gusti Allah. Kula niki nek teng bojo kula Pak, teng anak kula Bu, kula ketok-ketokaken supaya ditiru. Makanya kadang-kadang ngeten niki gaya kula nggih, nek enten teng Ampel ngoten ziarah teng Ampel kali yoga kali anak ya napa sampean kali anak kali bojo sampean yo enten yatra kula dum nggih 50.000 halah apa bah 50.000 kekno wong-wong iku lho dadi sampean 50.000 karena suami istri Bu, wajib sampean nggih ngoten Pak sampean bojone gak tangi sapa sing digugahi Pak ayo Bu subuh ibu nggih pun jawab ngeten Pak urusan salat iku urusanku ambek Allah lho gak iso suami istri itu sekecil apapun urusan harus bersama-sama. Jadi ini sing lanang. Biasanya sing malah subuhan itu sing lanang apa sing wedok? Oh, sing lanang. Ayo Pak nang masjid subuh Pak. Ayo Pak. Bu, gak usah ngurus salatku. Gak usah ngurus salatku. Mboten angsal Pak. Oh, dadi bojo niku saling mengurus, saling mengingatkan. Enggak aja diurus salatku. Apa ini apa nih wow. Sebagai seorang kepala rumah tangga kami punya tanggung jawab terhadap istri dan anak. Bagaimana jika kami telah menyuruh memberi contoh berdoa tapi belum ditaati? Sebelum mati Pak, sebelum mati tetap terus ngajak. Jadi pun ngomong ngeten niki kelintun niki Pak. Saya sudah mengingatkan, saya sudah mengajak. Tapi dia belum taat kepada saya. Sing sampean jak niku si urip wis mati. Si urip terus dijak. Karena mengajak tidak ada batasnya. Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha. Perintahkan keluargamu untuk sholat dan bersabarlah di dalam memerintahkan itu. Kata tiang niku saged ngejak wong sholat tapi gak sabar, tetep ngejak terus Pak, jangan ada kata berhenti. Kecuali pun mati sing dijak niku, bojone wis mati sing dijak niku. Kula niki Pak pun ngejak tapi dereng ditaati. Bojo sampean nggih pun mati wingi, ya pun selesai punan. Nang kuburan kok. Tapi selama masih bernafas Pak Bu, jangan pernah bosan mengajak anak istri. Nah, urusan akhirat nek panjenengan pun ngejak dengan segala ajakan, maka rufi al-qalam, tidak ada tanggung jawab di akhirat. Kalau wingi diskusi Pak Bu kula kali gubernur. Ngeten lho Pak Bu. Diskusi kula niki tentang bagaimana Allah Ta'ala menyuruh kita. Istilahnya wong sing ngelakoni apik oleh ganjaran, ngelakoni elek oleh siksa. Perbandingane kata pundi Allah Ta'ala niku maringi bebungah lewat ganjaran napa siksa. Survei membuktikan teng Quran kataan bebungah ibu. Makanya salah jenengan ngejak anake salat subuh niku. Ayo subuh, ayo tangi. Neraka kon, neraka ae. Akan lebih baik Bu dikai sing enak-enak. Ayo nak subuh. Kan kaya anak kula wingi lho. Anak kula sing cilik niku Bu, subuhne wangel Bu. Balak-balik njaluk laptop mawon. Njaluk laptop. Sing dijaluk ning sing 10 juta niku. Mboten kula turuti. Akhire kula anten rezeki kok tahajud subuhne angel. Ayo nak tangi. Males ba males. Nek tangi tak tekan laptop lho, cekekal langsung. Kapan batuk laptopnya? Iya engko. Kan lebih baik memberikan sesuatu yang menyenangkan nek ngejak wong timbangane kok ngancam terus. Awas kon ya. Neraka wel kon ya. Bu, kalau bisa kita memberikan bebungah sampean lakoni. Hindari kita itu mengajak orang dengan mengancam. Karena Allah Ta'ala juga pernah mengancam, tapi lebih banyak Allah Ta'ala memberikan kabar gembira dengan pahala daripada mengancam.
Nek bahasa kula Pak, nek bojo njaluk kodho anyar kula tahan. Sik mi duweke sik ditata. Meneh maneh bah kodho anyar, meneh maneh kodho anyar. Napa oh gawe senjata? Tak enteni kon ya. Nek aras-arasan ngaji bareng. Ayo ngaji mi. Ah, wakil sampeyan ae bah. Awas nek gelem ngaji tak tekan kodho anyar. Iya Pak ngaji lah niku. Niku logikae ngoten. Apa hukumnya azan dan iqamah ketika memakamkan jenazah? Apakah ada tuntunannya? Selama saya tahu tidak ada Pak, tuntunannya tidak ada Pak. Napa kula sing gak tahu maca ta ya napa? Hadis napa-napa sing menyatakan anjuran harus diadzani, mboten enten. Cuman mboten salah wong jenenge adzan kok salah. Jadi ada pertanyaan, napa enten tuntunane? Mboten enten. Mboten enten Pak. Bahkan kula niki lak cenderung napa tengene mazhab Syafi'i, fikih-fikih Syafi'i kula waca sedaya mboten enten. Tentang aturan wong mati kudu diazani mboten enten. Nek arek lahir diazani enten hadise Pak. Nek sing mati ning mboten enten. Lawi kula tangleti Pak Mudin, kira-kira sampean napa kok diazani, napa dasar ini? Nggih soalé sing mati niki mboten saged adzan piyambak Yai. Lho kok melara jawabane sampean niku. Ya mesti ae. Cuma apakah salah? Apa hukumnya salah? Niki melok dalil ngeten, sesuatu yang bukan urusan wajib kemudian dilakukan selama tidak ada dalil larangannya boleh. Jadi kalau bertanya apa ada tuntunannya? Tidak ada. Apakah boleh? Boleh. Mungkin dulu Pak Bu, ada ulama-ulama kita itu ada tujuan tertentu, mengingatkan kepada yang hidup dan lain sebagainya. Napa mawon? Yang ada hadisnya itu ketika memasukkan ke dalam liang lahat, dongo nopo? Bismillah wa ala millati Rasulillah. Tapi kalau nek ngobrol nggih kula adzani, pancene melok guru hari ini. Tapi kalau tinggali hadis mboten enten. Mboten enten. Rasulullah itu pernah mengadzani cucunya yang lahir kembar niku, Sayyidina Hasan kali Husain. Diadzani kali Rasulullah. Tapi kalau meninggal dunia cerita-cerita niku mboten wonten. Wallahu a'lam. Mungkin panjenengan sumerap datai nggih monggo. Tapi selama saya cek mboten enten. Tapi bukan berarti dilarang Pak Bu. Tradisi kan kuatah, kate haji diadzani, nggih, mati diadzani. Mungkin enten udan deres adzan. Napa dalile Yai? Udan deres niku adzan. Dalile gampang. Luwe apik adzan timbang bengok-bengok. Luwe apik adzan timbang menyanyi. Ngoten mawon Pak. Tapi kalau wajib Pak, ya harus ada dalilnya. Napa sampean kok salat subuh? Napa kok niku baru? Kula ngomong ngeten iki pun terus kok ngubur amudin. Mboten gak usah diadzani mboten. Wong arek-arek wingi kumpul-kumpul Pak jejer-jejer lho. Iso adzan. Enggak jam 10 isu adzan kabeh. Arek cilik-cilik niku. Napa? Lomba adzan. Lomba adzan. Menurut niki Pak, apa menurut pandangan Islam bagaimana perlakuan atau perawatan terhadap ari-ari yang menyertai ketika seorang ibu melahirkan seorang bayinya? Selama ini yang kita lihat ada yang ditanam di depan rumah, ada yang dilarung sungai, dibuang ke sungai besar atau laut. Ini juga tidak ada cerita napa data yang Rasulullah secara langsung melakukan itu. Kita ini ikut tradisi-tradisi orang tua dulu. Biasanya pakai istilah tafaul. Tafaul itu mengikuti kebaikan dengan mengambil pelajaran darinya. Nek cara syariat itu kalau ngeten Pak Bu, karena ini kan
gandengane bayi ini berupa daging, harus segera dibuang supaya tidak mengganggu kesehatan. Lah dibuangnya niku mesti dua, siji dipendem, loro teng laut, aman pun. Karena di laut pasti dimakan Pak, dimakan ikan. Nek teng bumi aman. Hanya itu saja. Adapun terus ditanam di depan rumah niku mungkin saja nek kula sing memahami. Wong cek ero nang jero iki ana bayine ngoten lho, ditandai. Sing durung-durung sambang cek sambang. Tetenger, lampu itu kan tetenger Pak. Isyarah. Ngoten niku. Jadi tidak ada hubungan dengan ritual dan tidak perlu dipaksakan untuk itu. Zaman purun nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Sing penting daging niku terjaga pun sampai ganggu wong. Dipendem aman. Dibuak nggih aman. Napa kula nggih nglampahi? Nggih kula lampahi. Ibu ini terutama ibu kula niku. Pendemen nang kene, nggih Bu. Saya mendem itu bukan karena syariat, karena saya jadi kepengin nyenengno ibu mawon. Setunggale gawon nang nggone Kenjeran Suramadi ngono ya. Wakil kula mriko Bu. Sing terakhir niku pesene niku rada berat. Gawon ari-arine anakmu iku nang nggone kono Situ Bondo. Ya Allah. Ono-ono ae. Jadi Bapak Ibu jangan dibuat berat, jangan dibuat ini sebagai hal yang, karena ini bukan hal yang ritual dan tidak ada hal yang prinsip. Apakah dosa tidak melakukan seperti itu? Mboten. Apakah dosa melakukan seperti itu? Nggih, mboten. Kula niku nate ketemu Syekh Ali Jabir, Pak Bu. Syekh Ali niki lak wong Arab mriku. Nggih, sakniki pun berganti napa status warga negara Indonesia. Tapi beliau sekarang itu senang dengan tradisi kita, Pak. Biasanya wong Arab asli mereka gak senang mulutan, ini senang mulutan, senang tahlilan 7 hari. Dan dia menyatakan saya tuh merasa nyaman dengan Indonesia ini. Bahkan waktu ada teman haji beliau ceramah diadzani, beliau tuh senang, Pak. Munggo niku salah lah wong Arab syekh niku lak enggak boleh kan, niku senang. Gimana Syekh? Ya bagus, supaya orang itu ingat kebesaran Allah, tahu kalau ini mau berangkat haji diadzani. Tapi dalile nggih mboten enten. Nah itu Syekh Arab yang kesini saja merasakan bagaimana tradisi di Indonesia ini luar biasa. Kau wape dibahas. Jadi Syekh ini ngomong ini, Indonesia itu hebat ya, diramut kabeh, mulai nang jero weteng sampai mati niku diramut kabeh, diabseni siji-siji. Nang weteng sik petang wulan direken, pitung wulan direken, lahir Masya Allah procot bancaan. Nggih, nggih nomor 7 akikoan, 40 selapanan. Mudhun lemah, tedak siten. Saya seneng. Soalnya bagaimana saya berwudu di dalam kamar mandi yang ada WC-nya? Kondisi air sedikit kurang dari 2 kolah. Apa harus menutup aurat? Bagaimana membaca niat wudu? Ini pertanyaan pertama, berada di WC. Mboten napa-napa Pak wong wudu di WC kok. Sing penting mboten banyu WC gawe wudu. Kan hanya tempat saja. Kemudian kalau kurang dari 2 kolah bagaimana Pak? Selama air itu tidak tercampur dengan najis aman. Atau yang kedua, selama air itu tidak berubah 3 warnanya, air yang sudah dipakai tidak menjadi air yang suci mensucikan. Maka yang paling bagus tradisi orang tua dulu pasti ada gentong khusus. Gentong niku ditutup, diisi banyu suci, ditutupi. Ini sore 3 bolongan. Itu aman Pak Bu. Nek kula nggih ngoten, karena kita kan rumahnya minimalis. Mesti kula siapkan gentong kangge wudu. Adapun bagaimana orang itu wudu itu harus telanjang atau menutup aurat, itu masalah etika. Umpama muda niku lho sah wudune Pak Bu. Umpama muda niku sah. Contoh nggih, kula tanglet. Aurate ibu-ibu niku napa Bu? Sing asal dibuka. Lak wajah kali tangan to Pak.
Lah mosok wudu niku kaya ngoten? Kan mboten, nggih dibuka. Cuman sempurnane nggih aurate ditutup. Sempurnane selama tidak ada laki-laki lain di sana itu mboten napa-napa. Muda blejet wudu nggih sah. Cuman paling malaikate sing isin sampeyan ya apa sih Bu muda aja meneh. Makanya orang telanjang itu kan malaikat tak mau mendekat Bapak Ibu. Hati-hati loh nggih. Orang yang telanjang itu malaikat tidak mau mendekat, hanya satu yang mau mendekat, malaikat Israil. Malaikat Jibril, malaikat Mikail gak kira nyedek sampean muda terus. Tapi malaikat Israil yang berani, Pak. Tapi malaikat Israil ini kali nutup mripat ngeten iki, njukuk nyawa sampean ngeten. Di masa pandemi saya pernah melihat beberapa orang makmum sholat di Masjid Ampel, tetapi tempatnya sendiri, berjauhan, dan imam posisi jauh dari jamaah, tapi gerakannya mengikuti imam. Apakah tetap mendapatkan pahala sholat jamaah? Bapak Ibu, kalau sudah urusan pandemi, urusan darurat, sudah lakukan apa yang bisa dilakukan. Masalah pahala wallahu a'lam. Panjenengan napa keadaan ngeten iki, Pak? Diwara batal iku ya niate apik. Gak batal niku ya napa? Tapi kalau kita bilang secara rodok keras, ya tidak sholat dia. Tidak sholat jamaah. Jamaah niku harus lurus, harus rapat kok. Ya napa hukumnya sing renggang-renggang niku? Shaf yang terputus itu dianggap tidak berjamaah. Shaf yang terputus niku napa, Pak? Renggang niku lho dianggap gak jamaah. Apalagi terus mojok teng mriko ijenan niku. Tapi kan mboten saged ngukumi wong sakniki kondisi koyo ngeten. Yang penting sholatlah karena Allah. Kalaulah tidak kena jamaahnya, kita masih mau melakukan sholat aman. Sing salah niku ngeten, Pak, enten bapak-bapak niku. Pak, ngapunten nggih, Pak, kula selama pandemi niki mboten sholat karena keadaan darurat. Nek sampean ngomong ngeten, selama pandemi kula mboten teng masjid karena darurat, kula masuk akal, Pak, Bu. Ngapunten nggih, kula mboten salat rumiyin selama 9 bulan iki karena corona. Ndak ada, Pak. Kelintu. Salat niku mutlak kok. Selama dia masih hidup wajib salat. Keadaan apapun wajib salat. Baru kalau sudah mati disolati. Adapun ke masjid atau tidak lah itu baru keadaan. Tadi malam niku kula nggih rapat masalah niku teng masjid mriku. Jadi ada orang itu yang sampai detik ini tidak mau sholat kalau tidak rapat, karena dia punya prinsip bahwa jamaah itu ruhnya adalah rapat. Dia sakarepmu ngono ae kok. Sing penting gelem sholat ngoten. Terakhir Pak Bu, apakah sifat 20 Allah saling melengkapi dengan Asmaul Husna atau saling bertentangan dalam Al-Quran dan hadis? Jelas saling melengkapi, Pak. Sifat dan asma niku saling melengkapi. Contohnya wujud nggih, enten ayati tentang bagaimana keberadaan Allah itu. Kidam nggih enten ayati sedaya. Jadi tidak mungkin bertentangan sifat dan asma Allah. Pun mugi-mugi ndadosaken keterangan sing manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad.